Góðan daginn, gott fólk og velkomin í þennan þátt. En þó ekki alveg strax, við þurfum vist að núlla þetta dæmi hér. Ef við getum það, sem ekki alveg vist. Ég veit ekki hvernig maður á að núlla þetta. En ég þarf að núlla hana til að geta tekið tíman á þessu eins og ég vil gera það, sko. Ég veit að þú vilt bara tala út í eitt og helst lengur. Ég er ekki þannig. Og nú getum við byrjað á núli. Þá er eitthvað aðeins minna en 40 mínútur eftir, því einhvern tíma tók þetta hjá okkur. Að setja þetta allt saman á stað, svona að vera ekki klár, því að ég var klár búinn að núlla allt út og svo skeði það sem skeði stundum að diskurinn var orðinn fullur. Þá kemur merki á skjáinn að svo sé og þá verði ég að gera ráðstafanir. Þá er gott að vera með varastykki og þetta er varastykkið mitt, svona til að sýna þér þetta. Þú ert kannski fingralangur og langar núna til þess að seilast í þetta, því að sumir vilja fá allt ókeypis, þú veist það. Þetta er veskið mitt, lítið og sætt veski, sem að geymir allar mína, hvað heitir þetta, litlu diskarnir þarna, sem við stingum í rauðvarnar, sniðugt tæki. Það er aukaatriði. Heldur er það sem að Drottinn vill segja við okkur í dag. Og ég er auðvitað að sinna minni köllun sem er þessi. Hver er þín köllun? Hún er ekki mín köllun. En ég vil að þú, og hveti til þess að þú sinnir þinni köllun. Veistu af hverju? Að því Drottinn kallaði þig þinni köllun til að þú sinnir þinni köllun. Þú þarft að vita hver hún er. Og þegar þú áttar þig á hver hún er og þegar þú stígur fram í þinni köllun, skaltu líka vita að þessi köllun þín á sér langan lífdaga. Hún fylgir þér svo lengi sem þú lifir, en spurningin hve lengi þú endist. Og það er hægt að gera ýmislegt til að endingin endist til enda. Og fyrsta lagi er það að þú náttúrulega þarft að eiga til trú, sem ég veit að þú átt. Og í öðru lagi er mikilvægt og nauðsynlegt að vita hver þú ert í Guði. Og þú þarft að líka að bera og vilja bera ábyrgð á þinni trú upp á eigin spýtur. Og þú hefur allt til alls fyrir alla, eins og allir hafa, eins og allir hafa sem er orð Guðs. Og trúin þín og köllun þín, heilagur andi, þetta er allt í þér. Og hvað ætlar að gera við það? Og ég segi að þú verður að vita hver þú ert í Guði. Ef þú veist það ekki, þú er alltaf eins og flöktandi fugl yfir og festir aldrei neina rætur. Þannig að við verðum líka að hlusta á þegar reynslan er að tala. En við sum gefum lítið fyrir reynsluna, við erum nýjungagjörn, við erum með hugmyndir, allt saman það, við erum drífa þetta áfram og förum á stað eins og springum við á liminu. Akkur. Við áttum okkur gjá við hvað er að eiga og hvað er við að eiga. Andaverur vonskunnar í himingimlu. Trúðu mér með það, þegar að sjá boðun, þá koma þær gegn boðuninni. Og vertu viss það að nýliðin, honum er ekki sleppt. Það byrja á því að hamast í honum
í þeirri von, hann láti undan og fari. Þess vegna verður, kæri vinur og vinkona, reynslan að fá að tala. Og hvernig líst þér nú á svona? Sjálfur og sjálf fullipir rjáfur á hugmyndum aðferðina. En ég segi, og nota orð Guðs mér til halds og traust, að það fullkomnað. Og hver sagði þetta? Þú veist hver sagði þetta? Hann heitir Jesús. Fullkomnað. Hvað fullkomnað? Allt sem snýr að kirkju og söfnuði fullkomið framsett en mitt að fara eftir þessu. Og nú skil ég betur hugsunina að mikilvægi þess að deyja sjálfum sér. Það alveg nauðsynlegt að deyja sjálfum sér og Drottinn mér reisa okkur upp í sér og í sínu skilningi á þessu, því hann veit alveg hvernig við erum, hann veit eldinn sem kviknaði til að byrja með og af stað, eittur og þrír frels alla. En svo höfum við komist að öðru. Við höfum komist að því að móttökuskilyrðin eru kannski ekki alveg eins flott eins og við heldum. Og þá spurningin hvort að það séu fyrstu vonbrigðin okkar sem við verðum fyrir á boðunarferlinu. Við segjum, við höfum engan skilning nokkurs manns í kirkjunni, segjum það. Hvaða máli skiptir skilningur innan safnaðarins? Ekki nokkru máli. Þess vegna segi ég það, reynslan að tala, þú verður að vita hver þú ert í Guði. Hvernig veit ég það? Ég get náttúrulega bara bent á hvernig ég veit það. Þetta opinberun frá himnum og gjöf til mín, ekki einkagjöf. Fleiri eiga hana. Og þú munt fá hana. En þú verður líka að skilja hvað að ræða þegar hún kemur. Ég man eftir því að ég fylltist miklu þakklæti þegar ég uppgötaði það að hvar ég stend í Guði. Takk eftir því hvar ég stend í Guði. Skiptir það máli? Fyrir mig, já, kannski ekki fyrir þig, en öllu máli fyrir mig. Ég maðurinn. Hvaða maður? Sem Drottinn kallaði til síns verks. Ég hef verið að sinna því, já, þú kannski áttar þig á því og veist það að ég hef verið að sinna því. Og það nákvæmlega þetta sem við erum að gera hér. Það köllun mín. Akkur þessi leið en ekki ykkur önnur? Akkur ekki þessi leið? Svaraði því. Drottinn það sem fólkið Og við vitum að netið gleypti fólk með húð og hári. Það tala saman sín á milli í gegnum netið. Það sendir skilaboð sín á milli netið og svo framvegis og framvegis. Þetta allt á netinu. Og það væri meira lagi óeðlilegt ef Drottinn kæmi sér ekki fyrir þar. Hann nefnilega þar sem að fólkið staðsett og þessi leið tekur við af kallinum og kassanum vegna þess að kallinn og kassanum sem að við þekkjum og vitum hvað átt við plantaði sér þar sem fólkið var. En þetta allt saman breytt. Fólkið kemur ekki saman á sunnudögum eins og oft var og ræddi mál og önnur. Þar voru helstu fréttaveiturnar á þeim tíma, þegar fólkið kom saman, oft á sunnudögum, vegna þess að þá var frídagur. Og fólkið leitið svolítið og það dreif sig út, vissi hvar fólkið kom saman og fór þangað, ekki kannski allir en margir. Og þar var einn kall og kassa, kannski fleiri. Og hann talaði Guðs orð. Og fékk áheyrn, margra.
Svo fyrir utan það að á þeim tíma og tíma Karlsins og kassanum þá var allt önnur viðmið hjá fólki gagnvart trú og Kristi og kirkju. En við verðum að muna það líka að þetta hefur alltaf sveiflast til á öllum tímum. Við sjáum þetta þegar Kristur var uppi. Það er ekki rétt hjá mér. Mætti hann mikill í trú. Hann mætti mjög lítill trú. Og við munum ferðina hans inn í bænahúsið, þar sem að menn voru búin að breyta því í sölubúð. Hann hreinsaði út úr þessu húsi og sagði, þetta er bænahús fyrir allar þjóðir. Og hvað gera menn í bænahúsi? Þeir biðja. En þetta var sem sagt ekki lengur. Og við vitum hvernig þetta er í dag, að það er ekki mikill áhugi fyrir trúboði, ekki ennþá veist gegnið með beinum hætti, en sá tími rennur upp að það verði gert með beinum hætti. Og hvað ætla ég að gera þá? Ég bara bið Guð að ég geri bara það sem hann vill að ég geri, áfram. Þetta er bæn sem við getum beðið. Við verðum að vita það líka að þó að menn, ég meina að þetta er ekki endastuðin fyrir neitt. Endastuðin er, sem sagt, þegar þú geispar golunni, sem sagt er, og hvað þá tekur við? Þá erum tvo staði að ræða. Ekki marga staði sem þú ert að velja sjálfur hér, nei, það er einn staður og hann heitir Jesús. Hinn staður er staður sem þú vilt ekki fara á. Veistu af hverju? Þú veist það ekki líklega, en það er ekki neitt. Ekkert, en það er fólk. Bara eitt og stakt og þú vilt ekki enda þar. Þú kvartar stundum yfir einmannaleik og allt saman það. En hér hefur þú vonum að koma þér í félagsskap, en þar hefur enga von það. Þú ert bara stakur, þú ert þarna í þínu horni, búið og punktur og eftir og þannig verður eilíðin þér. Þetta er ekki fallegur boðskapur, en þetta er samt það sem Drottinn hefur sýnt mér og ég veit að þetta er svona. Hann sýndi mér þetta fyrir margt löngu og ég áttaði mig ekki á því að þetta verður nú eftir vill hel, en seinna hef ég sannfærst það að þarna var helaræði og ekkert annað. Það er svona. Þannig að þú hefur ekki glæstar vonir og þess vegna sagði Kristur, það er fullkomnað. Og þú tekur við þessi trú eða ekki. Þú gengst undir þetta eða ekki. Ég segi, gangstu undir þetta. Og hrópaði til Guðs að varðveita þig þar, hafi hann gefið þér það sem þú þarft til að komast á leiðarenda, en trúin hefur minkað og styrst og minkað og styrst og hún er á sveiflu í okkur, að okkur vantar staðfestuna. Hverjum er það að kenna að ég hafi ekki staðfestu? Hvernig vill ég benda á? Get engan bent á. Ég á til trú og Drottinn hefur líka gefið mér staðfestu og ég þakka fyrir hana og mér er ekkert að vanbúnaði að halda bara áfram. Leyfa sporunum að skila mér til þess staðar sem ég stefna á. Sporunum. Okkur sporum, af því að þetta er ganga. Og ganga býr til spor. Fæturnar framfyrir hinn, fóturinn framfyrir hinn og svo framvegis, þannig göngum við. Og það verði eftir spor. Ekkert flókið. Þetta er sannleikur málsins. Og sporin halda áfram í dag. Og þú veist af hverju. Þú ert lifandi manneskja. Það er ástæðan. Og þetta viltu, ég veit það. En ég veit líka að þú hefur oft mæðst. Þú hefur oft fundist að þér sé ekki sýnd sanngirni.
En þá skal ég hressa þig með þeirri aðferð að segja að við öll þekkjum þetta. Hvert og eitt einasta af okkur þekkjum þetta. En það er ekki nóg ástæða fyrir alla að láta þar með dabrast. Við erum kannski ekki hress með þetta, en það stoppar okkur ekki af og það er málið. Hvað stoppar okkur af? Ekkert. Ef við viljum það sjálf. Og að því að við viljum það ekki sjálf, þá líka helst trúinu uppi og sér þessi mál. Þú þarft trú. Ekkert minna heldur ég. Og það leið dagurinn í trú. Og þú horfir tilbaka og segir, það eru komið 35 eða 6 ár í trú. Og hvernig líst þér á þetta? Sér árangur? Ég veit ekkert hvað þú sér. En ég segi, jú, það er árangur. Ég veit ekkert hvað þú sér. Mér er það lífsins ómögulegt að sjá það eða geta mér neitt til það, en það er árangur. Og veistu af hverju það er árangur? Vegna þess að orðið vinnur sitt verk. Þú vilt fara allt aðra leið og það er allt í lagi, þú skalt fara hana ef að Guð er að kalla þetta þess. En hver og einn einstaklingur verður að fá að vera á þeirri leið sem hann er kallað til að fara. Þetta fólk eigum við að styðja og þetta fólk eigum við að hlúa að, en þetta er líklega fólki sem er mest afskipt af öðrum safnaða meðlumum. Það er einmitt þetta fólk sem er í eldlínunni. Því þú veist ekki hvað sem er að gera og þeir eru alveg sama. En þeir ætti ekki að vera sama. Þess vegna þurfum við að grensla svolítið fyrir bara augliti til auglitis hvað menn er að fást við. Hvað ert þú að gera, vinur, í Guði? Já, það er gott hjá þér. Og ég ætla nú ekki að vera svo heimskur að segja, er eitthvað árangur að þessu hjá þér? Því að ég veit ekkert árangur og ég þarf ekkert að vita, en ég veit að Guð kallaði þig og þá er árangur. Svo mikið hef ég lært. Þannig ég ætla ekki að spyrja þig, er eitthvað árangur að þessu hjá þér? Ég spyr á móti bara, hver er mælikvarðinn fyrir árangri? Þú veist, jafnvel og ég, að orðið fer út í andaheiminn. Og það kemur ekki tómt tilbaka. Aldeilis ekki. Bara tal út orðið er árangur. Þú máski sér þann ekki. En kannski áttu til svipaða sögu og ég. Eins og ég hef oft vitnað þegar vinur minn kom og las upp úr Nýja testamentinu fyrir mig. Orð þar. Og einu stað varði eitthvað eftir í hjartan, ég fann það. Það voru orð sem ég skildi mjög vel og þekkti mjög vel af lífinu. Það voru orðið tunguna, hvernig það getur rifið fólk niður. Og þetta þekkir þú kannski jafnvel og ég. Þetta var árið 1985. 1989 í október frelsast ég. 4 ár. Tók það þennan mann frá því hann heyrði, þangað til hann að lögst upp fyrir hann að það væri til Guð og hér er ég enn. Enn í eldi baráttunnar. Oft verið með gott fólk með mér og ég reyndar alltaf með gott fólk með mér, en ekki kannski sama fólk og til að byrja með, nema þeir eru þó bara svona ekki lengur svona í samfélagi, en þeir styðja mig, ég veit það. Og ég gef út og yfirlýsingu hér að ég styð þau verk sem þeir eru að gera í Jesú nafni. Hvaða verk það eru var það með ekkert en ég styð þetta fólk heilshugar með það sem það er að vinna í Jesú nafni. Það er gott að vita þetta. Þess vegna þurfum við að vera upptekið við það að styðja fólk
Og það til að mynda stuðningur að bara, já, spyrja við hvað ert þú að fá Unnur, eða vinkona? Og já, hvernig sem að viðtökur eru, allavega gerir þú tilraun til þess að komast að því hvað viðkomandi væri að fást í Jesú nafni. Og það er ekki leyndarmál fyrir nokkurn mann að opinbera það við hvað hann er að fást. Og sumir eru þannig að það þarf kannski að ýta aðeins á það til að þið segi frá því hvað þeir eru að gera. En við ættum að vilja vita það. Af hverju? Það er aldrei að vita nema við tækjum þá í bænastrengi fyrir þessu fólki. Sem við kannski gerum ekki alla jafna. Og ég veit að margir biðja fyrir mörgum og það er svona stuðningurinn sem að maður raun og veru hefur. Það er þessar bænir, annarra mann og kvenna. Það er stuðningurinn sem maður hefur. Og ég segi nú bara í sannleika, kæru vinir, að hvaða stuðningur er betri honum. Ég veit það ekki, ég held að það sé bara ekki til. Þannig við þurfum líka að læra að þakka og meta það sem við eigum. En við erum náttúrulega bara fólk og misjafnlega fílungjant fólk og sumir sem það eru búin að sjá þetta allt. Sumir sem er ekki á mann, bara ekki nýtt á hann og spyrja, hvað ég nú gert þessum? Það er ekkert gerst, en við erum bara misjafnlega stemd sjálf fyrir alls konar. Og svo stundum er hún grófa og leita á ferðinni, þú veist það. Og kannski ertu manneskjan sem gín við öllu sem hún segir. En hún var lygari, kellingagreið, þannig var það nú. Hún spann upp sögur fólk bara að munni sér. Menn gínu við því. Þegar þú hittir snjallan sögumann, þá kann hann nú listina að vera sannfærandi. Og sumt fólk er svona svo illa á varðbergi, það tekur bara við hverju sem er. Þess vegna þennan og hinn. Hvernig við breytum við þessu? Við breytum þessu ekki, en ég get breytt því hjá mér. Og það þýðir ekkert fyrir þig að nokkurn mann að koma til mín og segja mig frá manneski sem ég gjörð þekki annað en gott hana. Ég þekki hana því. Þannig getum við útiloka grúfu frá okkur að því við vitum sannleikann. En heyrðum við eitthvað sannleikann? Og ég segi aftur, ég veit ekkert það. En ég veit að við viljum hann til okkar. Það veit ég. Þannig að það er verk að vinna. Og nú erum við konir á þann stað með þetta allt saman að við erum að fara að vinna í okkur sjálfu. Reynsa til. Taka draslið. Henda þessu. Það er illa lyktandi og ljótt. Og við hendum, og við hendum, og við hendum. Og Drottinn setur inn í staðinn fyrir það sem við hendum, orð Guðs. Þannig að það er aldrei autt pláss í hjartan okkar. Drottinn sér sína. Og þegar við byrjum að henda, hvað merkir það? Við viljum taka okkur taki. Til að vegferðin okkar verði hreinni og betri og Drottinn elskar slík átök þegar hann sér þau í verki. Við skulum vera þetta fólk. Og við erum oft þetta fólk en ekki þó alltaf. Af hverju? Af því að sveiflurnar í lífinu okkar eru bara svona. Og ég segi það að þær verða áfram svona. Og ég man eftir því að ég, náttúrulega eins og aðrir menn,
hef þurft að glíma alls konar glímu við alls konar tilfinningar sem ég veit að þú þekkir ekki fyrir þig, en ég því miður þekki mjög vel. Og maður er náttúrulega búinn að sigrast alveg óteljandi hlutum og fortíðinni. Fortíðin fyrir mig er mjög góð, kannski vegna þess að ég er búinn að hreinsa svo vel til í henni. En dagurinn í dag er eins og hann er, og dagurinn í dag er með andavörum vonskunnar með sér. Og þær breyta sér ekki neitt, þær eru þarna til að vonskast og ilskast við alla menn og einkum þá sem eiga til trú í hjarta sínu. Þaðan kemur grófa. Það spinnur upp sögur fólk á staðnum. Og við í veikleika okkar tökum bara við þessu. Nú, ég veit þetta ekki. Maður tala nú ekki meira við þennan eða þessa. En ég segi þér, þú þarft ekki að tala við nokkurn mann nema hann og hana sem þú vilt sjálfur. Og þannig skal það bara vera. Og þannig skaltu áfram hafa það. Ekki ætla ég að skipta mér að því. Rétt og rangt er eitthvað sem þú getur skilgreint. En alveg svo ég þarft þú að skilgreina það. Og hvernig skilgreinur það? Best, öruggast, með því að fylla þig á sannleik. Og hvað er sannleikur? Hvað er sannleikur? Spurði Pílatus Krist á. Hvað er sannleikur? Kristur er sannleikur. Við höfum orðin í þetta. Við vorum að segja það áðan. Allt er fullkomnað. Fullkomið verk er óaðfinnanlegt og þú státar ekki af því fyrir þig sjálfan sem þú hefur gert. Svo mikið veit ég og ekki ég heldur. Við gerum oft fín verk og allt saman það, en aldrei gert fram að þessu fullkomið verk. Það er hægt að lagfæra öll okkar verk og betrumbæta. Og oft gerist það með því að einhver annar fyrir yfir það og hann sér að þetta mæti vera betra svona og þú lítur yfir það, já þetta er ég sammála því, þetta væri betra svona. En Kristur skildi ekki við neitt sem ég get sagt þetta væri nú betra svona, getur verið að ég segi það. En ég hef rangt fyrir mér. Og það er náttúrulega mikið áfall fyrir manni sem mig að viðurkenna það að hafa rangt fyrir sér. Stoltur maður. Það er nefnilega styrkur minn að viðurkenna það að stundum hef ég rangt fyrir mér. En ég má eiga það að ég hef stundum rétt fyrir mér. Við megum eiga það sem við eigum. Og eigum það sem við eigum. Það er svona hlutir sem við þurfum að vita upp á punkt og prikk. Fylla okkur að sannleika hvað þetta varðar, því að þú mun og ég mun þurfa á þess að halda í öldóttu lífi mínu. Endalausar öldur. Dalir og hæðir. Fjöll og dalir. Endalaust. Fjöllin á Spriklandi, agalega gaman. Í dölunum þá séstu alla brosa yfir og ör. Svona maðurinn. Þetta er að vera veiklunduð manneskja. Og ég segi það líka eins og Páll, að hann vill helst hæla sér af veikleika sínum. Við sjáum að meira segja Páll viðurkennir hann sé bara veiklunduð manneskja sem þurfi alveg eins og ég daglega á styrk frá Guði að halda. Og hvað segir þetta? Segir ekki bara, þetta er sannleikur, Konráður minn. Jú, þetta er nefnilega sannleikur. Við þurfum að heyra sannleikan. Við þurfum að skilja sannleikan, vita sannleikan, því að sannleikur er sannleikur. Kristur er sannleikurinn. Og hvað sagði sannleikurinn? Það er fullkomnað.
Hvað er ég þá að reyna að bæta ykkur við það? Nei, ég bæti engu við hann en ég fer eftir honum. Og því nákvæmar sem ég fer eftir honum, því meiri árangur verður að því sem ég er að gera. Það er engu við aðferðafræði Drottins að bæta. Farðu eftir henni eða slepptu því að fara eftir henni. Þetta er valkosturinn sem við höfum. Hér er sannleikurinn, fylgdu honum eða fylgdu honum ekki. Það er engar hjáleiðir til. Og þetta er mjög mikilvægt að við tilengum okkur strax. Og það geta allir menn. Og þeir sem gera það, þeir eru þeir sem að, já, eru þessi stóru kristnu menn. Ef það er akkur fyrir einhvern að vera það, ég veit ekkert hvernig menn eru, en það er engin akkur fyrir mig, mér er í sjálfu sér alveg sama. Mér nægir bara Kristur í dag og punktur og eftir. En kannski nægir þér eitthvað meira og ég er ekki að segja það sé ekki í lagi að stefna hátt. En svo má líka spyrja sig ef maður vill stefna hátt, hvernig ætla ég að stefna þá svona hátt? Þarf ég þá ekki að bara nota það sem Drottinn lagði upp í hendurnar á mér, orð sitt. Ég á trú, það er ekki spurning um það. Ég þarf að nota orðið til að ná þó svona hátt. Sem ég vill. Þegar ég hugmyndir hvernig ég næ ofsa hátt. Fyrir það fyrsta þá hef ég nú engan áhuga því að ná ofsa hátt. En mér nægir alveg bara dagurinn í dag til að þjóna Guði og þannig er ég nú, ég veit ekki hvernig þú ert, en svona er ég. En orðið hef ég og ég veit leiðirnar í gegnum orðið og tel mig vera þokkalega færan í orðinu. Ég segi þetta mér, jú, kannski þetta er hrós, en ég er ekkert að upphefja sjálf mig á því. Ég hef bara lagt á mig þá vinnu sem þarf til að verða þokkalegur að mér í Kristi. Þokkalegur að mér, því að meira er ég ekki en þokkalegur í því. Sem segir það, að hann Konráð úr Hafnarfirði, hann getur ennþá bætt sig. Það verður alltaf styrkur hans. Það er hvað með þeir. Kannski viðurkennir að þú sért nú ekki svo fullkominn að þú getur ekki bætt þig aðeins. Það er gott mál. Drottinn Páll sagði, ef ég vil hæla mér að einhverju, þá vil ég helst hæla mér af veikleika mínum. Mér finnst þetta skörulega mælt hjá Páli. Eins og svo margt annað sem Páll hefur sagt og hefur gefið okkur veganesti sem að dugir. Hvaða veganesti ert þú að gefa? Dugir það? Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvaða veganesti þú ert að gefa. En ég veit að orð Guðs gefur okkur veganesti sem dugar. Þess vegna bendi ég alltaf á orðið. Alltaf á orðið. Og ég vil heiðra það fólk, og ég heiðra það fólk hér og nú, sem hefur verið að gera vilja Guðs til dagsins í dag, meira og minna alla sína trúaræfi. Alla sína trúaræfi. Og trúaræfi manna er misjafnlega löng, fyrir eftir því hvenær þú tókst við og á hvaða aldri þú ert. Mín trúaræfi hefur verið síðan 1989, og það er 2025 í dag, þannig að þú sér að þetta er orðnir ykkur áratugir. En er það rósulega efni fyrir mig? Nei, ég bara eldist. Árin að baki eru þessi. En hvaða gagn hefur verið af þessum árafjölda baki? Ég hef þjónað Guði mjög lengi. Árangur. Það er alltaf árangur af því að þjóna Guði. Alltaf árangur af að þjóna Guði. Þess vegna skaltu þjóna Guði í dag. Og þú bætir við árangurinn. Það bætist ofana. Eitt lag. Þannig að árangurinn í augu Guðs er mikill. Árangur í augu manna, já menn sjá nú ekki neitt nema sjálfan sig, þannig að við þurfum ekki að tala um það. En árangurinn á Guði er mikill.
Ég vil vera það. Ég vil hafa meðmæli hans. Hef ég það? Engin spurning, ég hef það. Og þú líka sem hefur þjónað Guði í heiðarleika og í trú alla þína ævi. Þetta eru verðlaunin. Það eru meðmæli hans til þín. Þetta er eitt af því sem Guð gefur okkur og hann segir líka, Konráð, þú verður að vita hver þú ert í Guði. Ég segi, ég þakka þér fyrir það Guð að ég veit það. Og ég segi líka, ég veit ekki hversu oft ég hef þurft á þessu styrk að halda. Það er mjög oft sem ég þurft á honum að halda. Og það er gott að þjóna Guði. Það er mjög gott að þjóna honum og ég vil engum öðrum þjóna. Engum öðrum. Aldrei skal ég þjóna neinum nema Guði. Og hinum uppreisna, krossfest og uppreisna Jesú Kristi. Þeir eru það sem ég vil þjóna. Þeir eru aðilarnir sem að fylla hjarta mitt daglega. Og bæta við þekkingu frá sér. Allt tengt orðinu, hreinu orði. Ef ég get þetta, þá getur þú það líka. En þú eru þá að einhenda þér í orð Guðs og leyfa orðinu umfram allt annað að vera kennari þinn. Við tölum að orð Guðs sé lífið sjálft. Það hlýtur þú að geta kennt mér þá gagnlegustu kennslu fyrir mig sjálfan inn í daginn. Ef það er lífið sjálft, ef ég trúi því að það sé lífið sjálft, þá er það þannig. Og ég segi, ég trúi því að orð Guðs sé lífið sjálft. Ég þarf ekki að fara neitt annað til að leita eftir leiðum. Færum leiðum. Trúin mín og sporin mín í trúnni koma mér áfram færa leið. Engar hindranir. Þetta er hvatningin sem við fáum frá Drottni í dag vegna þess að hann ann okkur. Hann stendur með okkur. Hann vill vera hjá okkur. Og meira, hann vill að ég, segðu þetta með mig, ég sé hjá honum. Það er ekki sjálfgefið að svo sé. Ég þarf að velja þetta hér og nú. Ger ég það? Ég var að því í þessum töluðum orðum, já. Þetta er mín leið. Og þetta er minn árangur. Og hann heldur áfram að vera árangur. Að þetta er leiðin sem Drottinn gaf og hann er lífið sjálft. Við vorum að tala áðan og við vitum að orðið talar með þeim hætti. Hvað vantar okkur meira en að vera inn í lífinu sjálfu? Það er allt sem við þurfum til að eiga fallegt líf. Og mörg okkar eigum fallegt líf. Full af uppörfun og hvatningu. Og þó enginn hvetur mann utanfrá, þá hvetur andinn mig innanfrá. Þannig að hvatningin er alltaf til staðar, en þú þarft að eiga til virka trú. Átt hana til. Ég bið fyrir þína hönd, já, og þú eigir hana til, en ég veit ekkert um það. Á ég virka trú? Já, ég á virka trú. Það er ekkert hik á að svara þessu. Ekkert hik. Þannig þurfum við að geta svarað ef við viljum, ef við nennum því. Við þurfum þess kannski að geta, en við viljum kannski svara og þá skulum við líka segja það sem er. Já, ég á til virka trú. Og ég bakka ekkert með það að ég á til virka trú. En ég er ekki að segja það að einhver efist um það. Ég er aðeins að tala út það sem Drottinn vill að ég segi. Og að því að hann segir þetta, þá veit ég að einhver þarf að heyra þetta. Sem eina ferðin er að missa trúna. Hún er komin niður á hæla, þá bara eftir að rista ermina, þá var hún farin.
En það vill að hún komi upp aftur. Og hvert er hún? Í hjartað. Það sem líf mannsins er. Þannig við fáum góðan boðskap í dag, eins og alltaf, og akkur ekki. Gefur Guð nokkuð annað en gott? Ég held ekki. Hann hefur ekki gefið mér neitt nema gott, og akkur skildi þó ekki gefa bestu gjöfuna sína góða sem er orð Guðs. Hann gerir það. En mitt er að taka eftir, mitt er að veita þessu viðtöku. Og ég veiti þessu viðtöku og ég trúi því að þú veitir þessum boðskap viðtöku. Og þá er nú mikil sigur unnin. En við segjum þetta gott í dag og Konráð Rúnar Friðfinnsson kveður og hefur þetta ekki lengra sinn en heldur þessu verki Drottins áfram.